jalan ini punya SMA-SMA semua ini. Kakak, kenapa kakak begitu? Kenapa kakak begitu? Kama? Saya ini lagi mencari kakak ini. Nah, cari kan. Ini kakak kena usir dari rumah begitu? Iyo, dia kan dikurung di lua, kamarin ndak ado rumah tu. Saya ini mau mengajak kakak membuat proyek. Proyek ah? Proyek 08. Ah, 08 itu nomor HP. Kakak itu kenapa kakak tara bilang itu togel begitu? Iyo, ma tahu den. Sekarang itu kerjaan itu susah, kakak. Itu manga lai? Ini punya pohon anggur siapa ini di depan rumah kakak ini? Ndak tahu den, barang masih ko lagi. Di dalam rumah aja, yang mai ko kan dikurung lua rumah ni. Boleh tidak ini diambil begitu? Dia nak kanai berang ko. Coba saja dulu diambil itu, kakak, nanti kita jual itu di pasar itu. Kau tak tangkuk sana jawab. Kakak itu pribumi di sini. Dia ndak tahu urang siko tu, Kek. Ini rumah di rumah, sini sabuik kang tadi mah. Terus kakak punya baju ini kenapa begini ini? Sarawa dia lapang. Coba kakak berdiri ini. Ini punya tali ini. Kenapa punya tali begini? Ini sarawa dia lapang. Itu ni kabek lai. Kakak tara punya sendal begitu? Nah, tu, tu. Nyata yang ciri ini. Terus kakak tara punya uang begitu? Aduh, aduh. Coba kita ambil 08 ini. Kau ni berang dulu ni. Dia petang ni berang ni mak dia nah. Kau ni berang dulu, Dek. Kita coba saja dulu. Gua jalan langsung. Dia nah itu. Saya mengawasi situasi itu, kakak yang bekerja. Oh, nak namuah duo-duo jalan. Kakak. Kakak. Mari, capek ah. Kakak. Ale sama naman. Kuat-kuat kan dia berang ni naman. Tenang saja itu punya tenang. Kakak sa mengawasi situasi ini. Ini kuliah kan ni. Dah kan ni, ruang luar madang ah. Coba lihat-lihat dulu itu punya orang punya rumah. Kakak, sa punya kaki. Kita merangkak itu, coba lihat itu punya rumah ada orang tara itu. Marangkak sakik lutuik den, Den. Jalan jongkok tu lah. Sa itu melihat di luar kakak yang masuk itu. Itu punya anggur banyak begitu. Tapi itu punya anggur warna hijau semua itu. Ini anggur Eropa begitu. Tu caliak nanti, kawan nang kasih nanti rinci ah. Sa melihat dari luar. Eh, kakak, kakak. Tagak, tagak. Payah lo den dia. Punya motor itu. Yo aniang silan yo makak yang muncuang tu, ajak amat dek. Eh, jangan cuki dan cirik dan emak gali. Tidak, kakak. Sa melihat dari luar saja. Yo tagak lah caliak ang. Sa, hati-hati kakak. Jangan ngicik, jangan ngicik. Hati-hati ni ko ah. Ande lah kumuah nang jang. Dilap-lap lah sitik lu ah. Ko tibo tamu ko ah. Ndeh, ma ka ditunggu saroko tu ko silah sekolah. Nah, lah, tibo tamu. Nah, ma tamu ka tibo ni lah. Alah, ilah. Wah, cak iko lah awak surang di rumah. Awak karajo sado, bungo rancak lah. Dilap dulu lah bungo ko sitik lah. Eh, gadang yo, bungo yo. Den nyo siram-siram jo ang di urang ko. Kuat dulu, anggur dulu, paten lah. Bungo paten lo kuah. Ha, mantap. Aku tu sekolah. Mantap. Sanang tamu wak tibo. Kalau barasih sadua. Alah, anggur ni aman, eh. Ha, dicari anggur sikit lah. Ha, di Ha, durang. Apa je aku pancilok orang lah. Alah, ilah. Caliak se lu. Nyo ambiak ndak anggur, bah? Kito caliak se lu. Tagak siko dulu. Kito caliak se lu. Baa mudenyo maambiak anggur. Kakak. Hah? Sa melihat saja dari luar ini. Ini, cek panjang ni, buang lu, Bang. Jangan sampai hancur itu anggur kakak. Iya. Kau tempat ada, ada papah jalan ni nah. Itu kakak di ujung itu. Nah, tu nampak dah, Cik. Ah, bungo nampak dah, Cik, ah. Di ujung, di ujung itu warna hijau. Ada, ono nek jauh yo mah. Itu kaka, kaka punya mata itu tidak. Itu ada satu itu merah. Mana merah? Itu kaka yang kecil itu punya. Yang kecil itu punya merah itu kaka. Itu kaka. Yang hijau kecil. Itu kaka, yang merah itu kecil. Manyo, Mak. Kaka suara punya suara itu jangan keras begitu. Yang tinggi bana tu, Mak, yang ma tampek buah kue. Itu yang kecil merah itu. Nah, ado anak merah tu lagi, ah. Itu kambiang ado, nyo. Kaka jangan bercanda begitu itu. Itu kecil merah. Itu hijau kaka. Coba kaka makan itu warna hijau dulu. Woi, maliang ang. Ha, maliang. Ndak ado maliang ado, Pak. Wah, ada resek-resek tu. Wah, geng, tolong deh, woi. Ah. Woi, tolong, woi. Deh, geng. Cepat lari, kaka. Gek, tunggu den, gek, gek, gek. Cepat, kaka. Gek, tunggu den, gek. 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 Oh, gek. Nyo maliang juo tu mah. Gek. Payah manggadang, madang. Tunggu den, ah. Alah, alah. Cepat, kaka, cepat, cepat. Kaka, kaka, cepat. Gek, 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 gek. Ayo, duduk anu. Sasak angok den, ah. Kaka itu siapa punya itu? Pi, wak mana majak den tadi mah. Dari sabuik kan den ndak tantu doh si den. Sakira itu motor bisa dimaling juga tadi itu. Sadangkan itu sih nyo kaja dek urang apo Honda awak maliang, hati-hati lah, gek. Kaka kenapa marah begitu? Kan saya jaga di luar itu. Mana kamera ni keceng tadi nunjuk kanji berang urang ado meko den no. Indak ini, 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 kamera ni keceng ya. Keceng tadi dari rumah mah jan lai ko berang ni meko den no. Beko nyo anyo kadono ka mak den. Lah kan di tangan meko den ni. Tadi kaka itu punya muka tara dilihat begitu. Tara muka abang tu yang wah. Tara dilihat sama orang yang punya. Ma tantu den. Ko siapa nyo cari barang? Ini rencana A ini gagal, kaka. Gimana itu kalau kita itu punya rencana B? Ah, rencana lagi. Saya melihat itu di luar itu ada ladang itu. Maliang lo, Lek. Cari uang, kaka. Eh, ndak pasal-pasal dek maliang bajampak. Ni ko batu, ah, standing-standing ko magi, ah. Kaka kenapa tara pakai sendal itu? Tarompa den dalam rumah, den malalak tadi. Nyo kunci dari lua dek amak den. Ah, kalau di situ itu tara ada batu itu. Ado di during. Ubi. Kaka. Apolah, iyo kareh tiang. Ko ma taliapon tadi ko punyo. Nah. Kaka pelan-pelan saja, ya. Gung. Serinci apo ko, Gung? Gung. Kama lah paja ko, ko yo. Payah bana mancari yo. Oi, Gung. Agung. Gung. Kama lah si Agung ko, ka tajatuah lo den kalau siko ko, ha. Gung. Oh, Gung. Gung, kama lah paja ko, nak ka pai maliang lah paja ko. Kalau lah baduo tu, eh, entahlah. Oi, Gung. Kama, Gung. Eh, lah jam bara ari ko, ah, alun pulang-pulang. Eh, maliang jo. Datak ati den pai maliang yo ko mah. Ambek lagi ah, paku ah. Kaka. Ah, ni. Itu hasil panen semua ada di situ itu, kolam. Yo lai nak kanai-kanai tangan beko dek ko gek. Ko apak tadi lah miti-miti muncuang ya. Sepertinya ini tara ada yang punya ini. Indak ada muko rumah tu punyo tu. Itu kolam, ubi, semua tebu juga ada itu, kaka. Ma tu kolam sudah tu, lele tu ubi ni tang. Itu. Sepertinya itu kolam lele. Hati-hati, kaka. Kaka. Sepertinya itu tebu banyak itu. Iyo, niang lah, lo mangecek panjang tu muncuang paja kaka, kaka, kaka. Kenapa kaka begitu? Lai, lai tak batarompa tu, ah. Hati-hati, kaka. Iyo, lai tahu ang mah. Ang mangecek panjang muncuang tu. Kaka, jangan teriak begitu. Ih, alah, ya. Kenapa kaka punya muka begitu? Ih, mak mereka muka ni barang, lai. Selalu marah-marah begitu. Itu mangecek juo muncuang tu bala. Jan mangecek juo muncuang tu talanga urang beko, cek den. Di, pacah karaman panjang urang mah. Kaka, sepertinya itu kolam. Eh, kolam, kolam itu. Nak tu kolam rawa tu nyo. Kaka. Nak di ma lewat aku, ah? Kaka loncat saja, eh. Ko lewat, ah. Kaka, Hati-hati, Kakak. Gek tinggi je, ah. Sa mangawasi dari sini, Kakak. Yo, gek iyo. Kareh, apa dia? Hati-hati, Kakak. Kakak, Kakak, itu punyo bensin nanti kena kaki itu. Di situ turun paniang, Pak Jarwo, dah. Kakak loncat saja. Itu punya tebu diambil. Apa, pacik lah kali, Cak. Gampang ni, nah. Punya tebu itu diambil semua, Kakak. Kakak. Hati-hati, Kakak. Ya, sini tu banyak. Nah, ya, sini sih, ya, nah. Marancah sawah, marancah. Hati-hati, Kakak. Anjing mangicik muncuang tu, ah, den tu. Lah kasado ni rancah padang, ah. Ha, barai, gek. Hati-hati, Kakak. Jan mangicik muncuang tu, gek, ah. Ko barai, padang, ah, nyo, nyo. Hati-hati, Kakak, itu punyo kolam itu. Coba Kakak periksa itu. Jan mangicik, ko nyo pantak jo baluik den ko, ah. Jalan tantu kamarin tu, ah. Tu barai ko kariang tu dah. Kan rancak jalan mah. Hati-hati, Kakak. Tebu itu semua diambil Kakak. Caliak ladang dulu, lai aman ko, ah. Kalau Agung lah samo kawannyo tu entahlah. Caliak ladang dulu, ah, yo aman ko, ah. Jalan lah buruak lu, lah gata-gata kaki, ah. Lah gata-gata. Woi, Gung! Maliang ang, Gung! Indak, Dek. Mambik nyo, mambik. Tu manga tu, mambiak ah, maliang tu mah. Ndak do maliang, dah mambik nyo, nak maliang do. Apo yang mambiak? Etek punyo kadai. Etek punyo kadai, punyo ladang, salah sabuik deh. Cepat lari, Kakak. Waang yo lah, Gung, yo. Den pungkang ang jo kayo-kayo, Gung, yo. Kama lewat. Aduh. Eh, mambik, mambik, ke nak maliang. Ndak ado, ado maliang tu mah, Gung. Ndak do. Cepat lari, Kakak, cepat. Maliang ang, Gung. Ang Indak ado maliang, Tek, mambik tu nyo. Siang-siang hari maliang jo. Indak do maliang, Leno. Kalua ndak? Cepat, Kakak. Maliang ang, Gung. Cepat, cepat, cepat lari, Kakak, lari, cepat, Kakak, cepat lari, cepat. Ambiak, Gung. Cepat. Mambik ado. Cepat lari, Kakak. Cepat, Kakak, cepat. Kakak. Ndak do, do. Indak do. Alah, jaleh nampak di situ, indak jo kecek. Indak ado mambik ado. Cepat-cepat lai. Ndak patolongan kawan tu, kawan namo tu mah. Ah, tinggal je dia nak mambik. Tu ai mambiak tu, jujur se lah. Ndak ado. Ndak ka bisa kan naiak doh, kau nak ngaku. Ndak ado, ambiak, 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 ambiak. Ndak ado, ndak ado, ndak ado jo. Ma batu ni bijak. Ndak bisa naiak. Gek samo ah. Sa pulang dulu, Kakak. Gek! Batanyo. Apa? Apa? Apa, Angku? Angku, ya. Ah, lain. Di mana video tadi, mantap? Mantap. Sakerek dah, Seh. Hah? Sakerek. Sakerek ko apo? Iyo, sakerek, sakerek. Iyo, sakerek ko apo, Seh? Nyo jangan lupa like, komen, dan subrek. Ah, iyo, iyo, sakerek. Begitu, memang begitu. Iyo, sakerek ko apo? Angku ini apa ini? Sakerek. Ndak ado sakerek, suprek. Ah. Serket. Serket. Hah? Subriker. Itu tu mah. Jangan lupa subscribe. Ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe dulu, sanak. Ya.